hoóde Busidong, Rasidong hikká hoóde de asé, Mog bagi hoóde 100 accíl de zagar mazé. Yá hoóde 20 zon, 15 zon hédun táa de. Ó ARSAr báiyain, yá hoóde mariyaré dec loi félo. Hén hoóra. Toi eçé Mog bagit ziín de asé góille uá. Busidongottí, Rasidongottí beggín de Mog bagit góille uá. Rohingya ókkol. Héilla Monduttí yó fatol fatol góille. Busidong adde Rasidongottí Mog bagit mazé becá becí manúic góille. Ehón Cokto Fattór Killa Mempiya adde asé, sáittue héçe de asé ziín maramari solerá. Bormar government loi Mog bagi loi. Te héçe de asé beggín de asé nizar goi dibo. Rohingya ziín Mog bagi boni giyé goi, ítararé ebbere hoóde furai di félaidde hoóde. Ende asé ítara hoóde jonaza foraibólla no far, lac ó no dekér, Rohingya Mog bagi ókkolor baf maiye baade hén hoóra. Bicí kúcir hotá mor báiyain, bicí kúci ówa foribó. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allar beantaá fodol ar korom ehsán. Ki buli hoilé, ze Rohingya koum de asé, Mog bagir fúañti de asé, sáñt di Mog bagi boniyaré de asé, ki nam hoó, Bormar government loi maramari diyaré duniyaittí furai zargói. Iín de asé becá becí kúci ówa foribó de hotá. Ehón Arkán Rohingya Salvation Army ttí larái ebbe no gorá foribó. Ar ki larái gorá? Ham ói giyé goi. Mog bagi loi Bormar government loi bazi giyé goi. Rohingya beiman fosa ziín asé Mog bagir fúañti sáñt dóiya. Te híin ó furai zargói de óile, Mog bagi ó furai zargói de óile, alhamdulillah fora foribó. Ehón mor bái, hóbor gua bái, ehón añára Arkán Rohingya Salvation Army ttí Allaré gorá no forer, Allaye taráre hefazot gorí félaiyé. Arkán Rohingya Salvation Army re alhamdulillah Allaye kamiyab gorí félaiyé. Ehón becá becí kúcir hóbor óilde ki buli hoilé, Rohingya beiman fosa ziín de asé, kaferor fúañti sáñt diyé. Mog bagi boniyaré Bormar government loi ziín larái gorér. Ei Mog bagir fúañti ziín moriyaré hótom ói zargóiya, Mog bagi yó tura mura morer hóbor gaiye hoódde, hoóde 1000 zodi Mog bagir fóuj zodi larái goittó giyé de óile, Cokto Fattór Killa Mempiar héçe, sáittor héçe, hoóde 800 hoóde Rohingya Mog bagi, saiyó báiyain. Hoóde 200 háles Mog bagi, Mog bagir fúañti ziín Rohingya Mog bagi sáñt der híin hoóde 800. Toi moredde honnía, hoóde 19% hoóde e Rohingya Mog bagi kuffar ókkol hoóde mori zargói. Alhamdulillah, alhamdulillah, becá becí kúci ówa foribó. No buzó? E beiman fosa zodi Arkanor mazé táke de óile, Arkan honótto azad óibo no de. Ze Allaye Kurane Pakor mazé hoódde, ze kaferor sáñt de, te yó kafer. Hotá buzó niya? Ze Mog bagir fúañti sáñt diyaré Bormar government loi larái gorí mori zargói, híte alatul jahannami. Tettolla manúic ín beiman ókkol jahannamot zonor mazé alhamdulillah foro. Ín age fúrai zogói. Busidong, Rasidongor beiman fosa ókkol, Rohingyar namor beiman fosa ókkol, héilla Mongdur uttorot uttori yó becá becí Rohingyar namor beiman fosa ókkol asé. Ín age fúrai zogói mor báiyain. Rohingyar namor beiman fosa zodi fúrai zargói de óile, Mog bagi sáñt dóiya, ya military sáñt dóiya, ín fúrai zargói de óile, alhamdulillah, alhamdulillah. Hé din Rohingya am musolman, Rohingya am de asé ki nam hoó, e mujahed de asé ki nam hoó, Arkán Rohingya Salvation Army kamiyab. Zodi iín táki tile tiyaré zodi e Rohingyar namor beiman fosa, Mog bagi sáñt dóiya, military sáñt dóiya, beiman ókkol zodi iín táke de óile, Arkán Rohingya Salvation Army larái gorí kamiyab ói no faribó. Hotá buzó né mor báiyain? Tohón tolla, ehón Bormar government loi, Mog bagi loi yare, zibá larái ói yare hótom ói zargói, ibá alhamdulillah, alhamdulillah. Ehón ARSA ttí hókkor jomatottí ar larái gorá no forer. Kiyólla, eçé Rohingyar bútore beiman fosa asé, kaferor sáñt dóiya. Mog bagi loi uggúa yare, de asé nizor koumoré zulum gorí hótom goredde, hé zalem ókkol, Rohingya namor zalem ókkol, beiman ókkol, híin age fúrai zogói mor báiyain. Híin fúrai zailé goi, tói lorai gorá yó zut óibo, decór azadi mazé yó, dece honó hotá hólal no óibo, nuksan no óibo mor báiyain. Beci asanor sáte Arkanor azadi ói zaibou goi. Toóu tolla buli mor báiyain beca beci kúcir hóbor, 21 tarikor hóboror mazé dase, RRTV news íbattí dase fúnillam diya, 1000 zodi Mog bagiye lorai goittó zadde óile, héçe 800 Rohingyar beiman táke hoódde. Kiyólla Mog bagi sáñt dó héen hoói guzoijjé dé, dhoóñr dhoóñr beiman ókkolé, tura mura fonná sanná foijjé dé, beiman ókkolé Mog bagi sáñt diya baiyé dé. Tóile Mog bagiye, e Rohingya Mog bagi ziín asé, Rohingya beiman foñsa ziín asé, híinoré muúnti der. Tói éçe zoli zargói, furi zargói, baade tita hólar nizaiyóre gara féler sáiyin. Macállah, keén cúndor ham óiye dé hoónniya mor báiyain. E beiman foñsa íin tákile, e decór azadi yó no óibo, ar azadi mazé hólal fori zaibou goi. Itará ARSA ye zodi beci duk gorí decór azad goijjé dé óile, óde óde bútore bútore Mog bagir zonom ziín Rohingya asé, hítara Mog bagi loi uggúa dase ARSA re torot taito, tirot taito no dibou. Hókumot dase goittó no dibou. Tohón tolla buli mor báiyain, Mog bagir dase zetará sáñt diyaré, Mog bagir zetará fouji boniyaré lorai gorér híin age hótom ói zogói. Mog bagi yó fúrai zogói, Rohingyar beiman foñsa Mog bagi ziín asé, híin ó fúrai zogói mor báiyain. Tói baade ARSA ye lorai goillé, ARSAr kamiyabi. Fura Rohingya koumor izzot adde kamiyabi aibó dé. Tói decór azadi dase, decór azadir mazé dase izzot óibo dé mor báiyain. Zodi Rohingya foñsa beiman ókkol zodi táke dé óile, héilla Bangali gundar zonom, Mog bagir zonom, Bormar gobormentor zonom, dase MNA sekar zonom, híin zodi táke dé óile, honó azad nái, honó cánti nái, honó kamiyabi nái. Tói híndilla anari foñsa maincólla ARSA ye lorai gorí faida asé né ze mor báiyain? Honó faida no óibo. Tohón tolla mor báiyain, dase ki nam hoó age, Rohingyar namor beiman foñsa fúrai zogói, fúrai zogói mor báiyain, alhamdulillah foró. Mani min zaman, zamana óite aijja 70 bosór uggúa, barbar 70 bosór aiyéra. 70 bosór óite loiyaró añárar uore ze zulum, híyar age óite loi bolke loiyaró ze zulum, ze nainsafi, kotol garot, añárar sáñte zendilla zulum sitom ekkán óiye, híyanor honó mesal fa no za, híyanor bodola hámaka lone sa, híyanor zene fare héne dase híyan gorí faro no sa. Híyanot, híyan dase añárar ekkán dini, somaji, insani hók híyan añáttu gorí faron sa. Thík asé. Tóile añára bahásite musolman, añára musolman hísabe ekkán islami gairot, dini gairot, Allar diya gairot, nobir diya gairot, ekkán ziyán asé híyan bagor ekkán dhakor raké hoduwa, dhakor rakí añára. Ehón ziyán niki age zero solution or torof zaibar imkaniya ba rawa dawa híndilla dahá zar, hé hísabe ekkán hotá zodi ekkán tojziya goittó sailé, añára bagor ekkán dhakor rakí aró zene fari héne añára age nizor górot zaigói. Añára zin tarfalor tala así, dece bidece así, fura duniyar mazé muntecir andazar mazé zibá beradar añára feli giyé goi. Ín añára age hé sokolor mazé nizor nizor górot zaigói, híyan goríbolla bóli zendilla agreement gora bóli gorí. Age nizor gór dóri. Zettó nizor bíça bari, nizor has kobra, nizor duandara, gari gura, al dol, ín zettó cúru ói zaibói, añára ekkán ki ói zaibói, zeheni tor uore kúli zaibói. Añára fara fara somaj bainté, añára fara fara komiti bainté, fisila zin duk toklif ín ore example rakí añára kessú goitté, añára young generation e, juwan ókkole, bura ókkole, maiyafuainde, student ókkole, taleb elom ókkole, ín dase honó ekkán ham tockil dite muckil no óibo, honó pabondi no óibo, dónor uore, one nizor górot tái goríba de, hétolla bóli. Tóile ze halotot ók age añára nizor górot zai faron sa, ziyen moribar age Doctor Wakaruddin sáb morhume hoói giyé hotá yián. Age zene fare ene górot zaigói. Age zene fare ene gorí repatriation ói zagói. Yián. Tó añára foror górot, foror duaror mazé zendilla añára onorattú bíça accíl, decór mazé zaga zomin accíl, ze bíçar mazé ekkán gór, diyán gór héndilla accíl, héndilla gór, héndilla bíçar mazé ehón 200, 100, 100, 200, 200 gór, 100, 100 family ya. Okule ekkán samic foile ekule fúna za, ekule tor fua hanile ekule gúm no aiyér. Okulor mazé biya bibi hono hoijja óile ate asé fañs gór, 10 gór sokun haram. Tóile bekkún fúner de. Gonobosoti yián hoó deri. Tóile endilla aziyotor zindegi yían mazé aiyóre añára ki faiyí, ki hásil goillám? Age ciz ínore jaiza lowa foribó. Eto bosór, yiáñttu 8-9 bosór, 10 bosór ói zargói. Edúkkun manúic, 1 miliyonottu beci manúic aiyóre añára ze ze toklif, ze ze haça mara, kotol garot, nica bole, dana bole, gennai gore bole, en gore bole, hen gore bole, zedukkun kissa kahani noiya cókolor mazé tuáfatan añáráre diyé, ARSA alekin hoó de bái. Ene? Toi iín zai zai loi tákile ki añára ki faidat así ki luksanot así? Tóile añára lorone bole morone borabor. Añára nize mori giyói, imano mori giyói, zomino mori giyói, gairot mori giyói añára. Tóile añára morattú aromottú zetó mora híba imani mora, gairot mora diri, zane to no mori, zane to así. Tóile zan híyanore tuli aromottú nizor górot zaigói, zene fari híyane. E ziín niki añára goijjúm buli hoór struggle ziín asé, e iín haçahaçir mamela, maramarir mamela, óre zaiyóre ziín Mogor loi gora foré, ziín Bormar loi gora, híyan zai ziyán toiyari gorí añára nizor góror mazé faijjúm, foror góror mazé gonobosotir bútore. E hoijja iín fúna de deká en goitté 10 bosór giyói. Ainda aró 100 bosór gile gó masala iín hon hól nai. Bod se bodtor mamela ói zadde etolla. Etolla borahe korom, añára cis iyan ekkán target set gorí, target set gorí bade monzil tai gorí, monzil tai gorí bade añára de asé zene fare hene nizor górot zai loi, híyanor mazé zai aró hon ekkán zodi añára zai aró híyanor mazé bosot basi gorí hoile, to híyanottú ekkán khair baramot óibo Allar torofottu, incállahul aziz. To bekkúne iyan sombonde báfa sinta goró, gorí bade incálla zendilla gorá fore héndilla ekkán híyanor fisé joddo jahad goille Allah taala híyanor mazé borkot dibo, Allah taala híyanor mazé kamiyabi dibo, incállahul aziz. Assalamu alaikum.